Já, eins og ég sagði ykkur, þá ætlum við að vera svolítið í því þessa vikuna að forvitnast söngvakeppni sjóhansins og fyrir undakeppnina sem að framöndan núna næstkomandi helgi. Og við erum að heyra í flytjendum og sjá svona hvernig gengum með undirbúning og annað slíkt. Og það einn af flytjendum sem að á línunni hjá mér og reyndar laga og textahöfundur lagsins líka. Það hann Rúnar F. Sæll og blessaður. Sæll og blessaður. Herru, lagið þitt heitir á íslensku Mér við hlið. Já. Og svo Make Your Way Back Home. Já. Hvað geturðu sagt okkur svona, já, lag og texta? Hvernig var þetta allt saman til og söguna? Herru, lagið og textin... Það nú uppfála saman á íslensku og nú sami í svona smá gríni til að byrja með, sko. Já. Þá þannig að kona mín fór í heimsókn á heimaslóðu sínar á Ísafjörð og ég var eitthvað hérna kvart yfir í hún það svo lengi burtu, þannig að ég ákvað sendinni strax bara daginn sem hún fór eða daginn eftir lag, sko, það ég væri alveg vonlega sánum að þannig að einn, sko, og bara nýfarin út af hurðinni. Þannig var upprunalega pælingin til, sko, svo alltaf hérna breytti ég aðeins textanum og bætti við og lagast til og hendið inn í keppnina. Já, já. Og þetta í fyrsta skipti sem að þú ert að taka þátt í söngvakeppni sjóhansins? Já, þetta skipti sem ég með. Hvað geturðu sagt hlustendum þig? Þú ert akureyringur, veit ég? Já, ég akureyringur. Að búa út allt samt svona sem, en ég fættur og uppalinn á akureyring. Já. Ég spunum á tímbili og svo ég búið í Kanada og Danmörku og Spáni og svona. Ég bara búin að tónlistamaður í einhvers 10 ár eða svo. Kansk ég rétt rúmlega meira þess að. Gátt fyrstu blötuna mína 2008 og svo aftur 2013. Þú er bæði verið í svona einhverju rocki og hérna, þú sem er country eða ekki líka? Jú, ég heyrði að myndi voru að spila Chris Stapleton á hans. Já, já. Mikið respekt, ég mjög hrifin á honum. Já, já. Og blag. Eftir hann núna bara fyrir nokkur dagar síðan. Já, ok. Já, já, það sem heitir Whiskey and You sem alveg frábærslega. Já, já. Já, ég búin að vera svolítið svona í, ég búin að gera allt í músík, sko. Ég búin að vera í rocki og búin að vera í poppi og country og country á alltaf rosa svona einhvern veginn stað í hjartanum mér, sko. Já. Erum þetta að fara núna, var hérna tilindu til einhverja velunar núna í Texas Sounds Music Awards. Ok. Ég að fara væntanlega í nóvember til Texas að spila tónleika þar. Og það fyrir svona country stuff sem ég hef verið að gera. Ekki leiðilegt. En svo alltaf, blundar alltaf í með eitthvað pop líka og rock og roll og veist, bara allt skemmtilegt. Já, það ágætt að blanda þessu líka saman. Já. En mér langar svo að spyrra út í myndbandi. Þú tekur myndbandið upp fyrir norðan, ekki? Jú. Og þú tekur það eiginlega upp þannig, þetta bara svona 360 gráður út lagið. Já, við fórum hérna, við fengum þess að hugmynd sáum eitthvað rústnest myndband einhvern tjón, sem það tekið upp svona, sem snerist alltaf í hringi. Já. Og þannig að, þegar ég var að velta fyrir mig hvað þetta gera, sko, hérna, ég fór í keksversmiðun og akkurinn og fekk lána svona borð sem er svona, við notum til að pakka keksblokk. Já. Og snýtt í hringi. Ok. Og stjórnar hraðanum á því. Þannig við skelltum bara myndavélinu upp á borði og svo var ég bara með stól, sikkur með við það, borði. Og svo snerist myndaðan alltaf bara og ég var bara um leið og ég fór úr myndavélinu minn og hljópið hringin og setti tinnum minn. Þannig að við erum að tala að þetta kannski einu myndbandi sem er tekið upp á hérna þrem myndum. Já, gæti verið, sko. Við reyndar svona alveg heiðalegu, sko, og fórum alveg nokkra tilraunir í þetta, sko. Já, já. Náði ekkert alltaf að hlaupa hringin og svona, en hérna, þetta gekk ótrúlega vel, sko. Já. Þetta tekið myndbandi sjálft eru náttúrulega bara í rauninni ein taka, sko. Já, já, akkurat, til, sko. Akkurat. En hvernig að taka þátt í söngvakeppninni? Nú, að því hefur ekki gert þetta áður að hérna, svona gaman að heyra smá viðbrögðin? Já, þetta náttúrulega bara algjört ævintýri, sko. Mjög skemmtilegt og ég hef búin að horfa keppnina sjálfur síðan 1986. Já. Og það fór út. Ertu Euronörd eða? Já, ég veit ekki rosalega mikið það, svona. En ég búin að fylgjast með á hverju einasta ári, sko. Og hann maður alveg svona pínu fann, sko, hefur alltaf haft gaman aðeins og alltaf langa að vera með. Já, já. Þannig að þetta bara ótrúlega spennandi tækifæri og svo bara fullt af skemmtilegu fólki sem maður að hitta. Það alltaf gaman að hitta annað tónlistafólk sem þú þekkir ekki og ræða saman, sko. Akkurat. Sviðis framkoma og allt svo leis búið að æfa allt vel og já, hverju verið með þér líka? Já, sko, ég nú svona frekar einfaldur gæði, sko, þegar kemur að sviðis ákominni. Ég, hérna, það er ekki búið að stráni enn Eurovision glimmer í minnitt. Nei, nei, engar vindvélar en eitt slíkt? Nei, það er ekki vindvélar eða glimmer eða einhver sprengjur held ég, sko. Nei, nei. Það kemur þá allavega óvart eða það gerist.
En hérna, ég með bara landsliðið í bakgröndum með þér. Ég fekk hérna Pétur Örn Guðmundsson, Kristján Gísla, Erna Hrönn og Gísla Magna með mér í bakgröndir. Já. Og það bara eitthvað, ég hugsaði bara, ég að taka hátt í fyrsta skipti og mér finnst alveg nóg að þurfa að hugsa hvað ég að gera sjálfur á síðan, svo þau þurfa ekki að spá í bakgröndunum og þá far maður bara hvað bestu með sér og þá maður ekki að hafa okkur af því. Skiljið. En ég svona, þú ert svona duglegur inn á samfélagsmiðlum og mér langar svolítið að spyrja því, ég búin að vera að fylgjast aðeins með þér á Snapchat og einmitt sá að þú ert á Rúfsnappinu í dag. Já. Þannig að allir geti bætt því við að vera ekki með það á Snapchat og Rúfsnapp, það heitir bara Já. Það. En ég verð að spyrja því út í hérna, þú ert ekki einn á Snappinu alltaf, þú, það eitt karakter sem alltaf með þér sem heitir Grímur. Já, Grímur. Já, hann er skemmtilegur. Hann hefur fyllt mér á snappinu mínu, það getur endilega alltaf mér á snappinu líka, bara Runar F. Já. Runar EFF. Hann hérna, Grímur hefur fyllt mér núna í smá tíma og hérna, og orðinn ansi vinsælt meðal þeirra sem að fylgja mér á snapp. Já, já, nokkvælega. Og hann afskaplega einfaldur, hann alltaf glaður, eiginlega, en hann ekkert svona, hann ekkert rosalega klár, og þess að mjög erfitt með dölur og svona, sko. Það mikið sport að spyrja út í eitthvað sem að við kemur tölum hvað þessi þungur eða gamall eða eitthvað slíkt því að hann gengur illa með það Já, já og Þetta bara eitthvað sem að karakter sem var til sko eiginlega óvart Ég skilji En skemmtilegt þegar að svona kemur upp og hérna halda við mitt ánfram með það En þú ert að fleiri meilum, þú ert inn á Facebook og varst að með þetta segja inn á Rúfsnappin á hann að þú verður með tónleika á morgun Já, við ætlum að hérna Ég var að spila á Ísafirði síðustu helgi með honum Reim, vinur mínum. Og við hérna okkur datt í huga að kynna lagið mitt að fara live á Facebook og vorum bara tveir með kassagítarinn og spiluðum live. Já. Og svo einhvern veginn ætlaðist þá til það, við fórum bara að taka óskalög gegnum komu. Og það voru okay. að það tímabilið held ég 1100 manns að horfa á. Þannig að við hugsaðum með okkur að það, þetta var nú bara sniðið. Það ég ætla bara að vera með live tónleika á Facebook annað kvöld, ég bara byrjar að auglýsa núna. Já. Þannig að fólk getur bara að logga sinna á Facebooki hjá mér og klikkað á hlekkinn frá nýju annað kvöld þegar opna styrir og með mér verða þarna Reimur og Matti Matt og Vignisnær og Benni Brynnes og Steini Bjarka og hugsalega einhver fleiri svona stóru nöfn úr músikinn á Íslandi, einhverju vinni mínu sem alltaf aðstofa mig. Mm-hmm. Við ætlum bara að taka óskalög og spila það sem hún langar að spila og hafa gaman. Þannig að fólk getur bara að skrifa í komment og fengja óskalög í benni? Já. Þetta ekki náum ekki að fara yfir öll óskalögin, það það mikið sem kemur innsko yfirleitt. Já, já. Það kom allavega síðast, þannig en við reynum að fara í svona flest. Akkurat, þetta mjög skemmtileg hugmynd hjá þér og ykkur og ég veit ekki til þess að þetta hafi verið gert áður. Allavega hef ekki tekið eftir því. Nei, ég veist sem ekki séð það heldur sko. Nei. En gaman að heyra í þér húnar og ég segi bara gangið þér vel á laugardaginn við hinn fylgjumst spennt með og við ætlum að fá að heyra lagið. Já, Mér við hlið. Takk hérlega fyrir þetta. Takk. Já. Klukkan hringir kortur í sjö.